piti sulinyo alau rabi apo dikako sagalonyo ndak manjadi. Jika nan pegawai gadang gaji acok tak tahan neba acaro nyolai ko idu isuli kamari bedo neba acaro nyolai ko idu isuli kamari bedo. Go barang sadonyo malam buang tinggi mencari piti sulinyo alau rabi apo dikako sagalonyo ndak manjadi. Jarang menyapu si sopir oto banyak tagak pada perjalanan. Jika enam pegawai gadang gaji acok tak tahan. Jika enam